Páskua nu'udar momentu sarani sira renova no hametin sira-nia fiar ba Maromak. Iha selebrasaun misa domingu ne'e, sarani kristaun sira iha mundu selebra Jesus nia moris hi'as husi mate. Iha misa domingu resurreisaun, iha Igreja Katedrál Imaculada da Conceição, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, Páskua nu'udar momentu ba sarani sira atu renova no hametin sarani katólika sira-nia fiar. Ita hotu, nu'udar sarani, ita hotu hatene katak festa ne'ebé boot liu ba ita sarani mak festa Páskua, la'ós Natál nem Ano Novo. Páskua mak festa ne'ebé boot liu hotu ba ita sarani. Tan ne'e ita hatene katak iha loron 40 nia laran ita halo preparasaun, Kuarezma, prepara ba iha loron boot ida-ne'e. Tan ne'e mak loron ida-ne'e, loos duni loron ksolok, loron boot ba sarani katóliku hotu iha mundu rai-klaran, liuliu mai ita Timor ne'ebé durante Kuarezma mai to'o Semana Santa ne'e ita tuir ho fuan ho laran duni. Ne'e duni hanesan ohin ha'u dehan iha misa, Páskua ita hanoin kona-ba pasajen. Maromak ne'ebé, hanesan hanoin kona-ba pasajen ida, Jesus ne'ebé liu husi mate ba moris, sai mós momentu ida ba ita liuhusi Kuarezma naruk ne'e, konvite ida ba ita sarani hotu, atu hafoun ita-nia an, hafoun ita-nia moris, hafoun ita-nia relasaun, hafoun ita-nia amizade, hafoun ita-nia domin, hafoun ita-nia vontade atu servisu, atu serví ita-nia família, ita-nia nasaun, no ita-nia grupu sira. Ida-ne'e mak hanoin Páskua fó mai ita espíritu foun ida-ne'e. I obstákulus oioin, iha família, iha servisu, iha uma-kreda, maibé obstákulu hirak-ne'e buat ne'ebé ki'ik. Jesus moris hi'as ne'e fó mai ita esperansa ida atu hateke aas. La'ós hateke ba ai-krook maibé hateke ba. Ida-ne'e mak sai konvite ida ba sarani hotu, atu laran-metin nafatin ba iha, ba sarani katóliku hotu, laran-metin nafatin ba Jesus moris hi'as ninian, hakat ba oin, kaer-metin nafatin, hadomi nafatin uma-kreda, hadomi Jesus, i ida-ne'e mak sai mensajen ne'ebé hakarak kontinua fó ba sarani hotu-hotu. Antes tama ba Semana Santa, sarani sira iha mundu tomak iha loron 40 nia laran prepara an liuhusi jejún no abstinénsia, halo karidade molok selebra festa Páskua. Romualdo Neves, David Gonçalves, GMN.